8 di fila, 10 di prova, 15 di prova, 16 di prova, 19 di prova, 20 di fila, e 30 di prova, a fronte, para conseguir a distribuição de um primeiro para o Brasil, 4 anos, a linha, 6 de prova, 9 anos para o Brasil, 11 de prova, 17 de prova, 18 de prova, 19 de prova,